visto ese error porque ahí está en la otra request. Pero bueno, yo estoy actualizando también el tema con el OK, ya hicimos compres hasta esta fecha y no hemos visto ese error. Y pues nada, ¿no? Me va a tomar hasta el día de mañana acabar todo eso y continuar y esto, ¿no? Yo incluso también en el hotel que hice antier le comentaba, ok, vamos a hacer lo que nos comentas, nada más te recuerdo de que esto ya se hizo en mayo, no vimos ese error y que vimos el error tal cual con la request de iniciación. Esa request está en el sistema, ¿no? Ni siquiera se borró, está en PCA para ese data source.